apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kemarin Aye ketemu sama ondel-ondel yang mirip artis yang meranin peran setan itu teman-teman. Jamila sampai ketakutan bener. Tapi kalau siang mah kagak horor teman-teman. Nih lihat aja nih teman-teman videonya. Teman-teman, aduh, Aye capek bener dah nih ngobrol nih ondel-ondel. Aduh, untung nih jalan sempit ya teman-teman ya. Keudak dah tuh nih ondel-ondel. Po, po, hei po, ya elah kagak denger lagi ya. Po, ya ayo dikacangin. Iya bang. Aduh, giliran udah jauh dia baru denger, bagaimana urusannya sih kupingnya. Po, po, sini po. No dia no teman-teman no. Yelah udah action aja udah muter-muter aja. Belum ge suruh joget tuh ondel-ondel. Tuh, yelah muter-muter bye-bye pusing po. Oi, oi pelan-pelan. Tuh sendalnya lepas po. Ya iyalah, kayak kata juga apa puyeng po muter-muter. Teman-teman, ini kayak ondel-ondel yang halo, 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 hihi, halo teman-teman. Mwah, hihihi. Halo Bang Baron. Mwah, mwah. Halo, aduh ya Allah, ya masuk TV nih. Nope. Ya ampun, jadi artis dai. Huh? Hihi. Halo semuanya, kenalin, namanya Susanti. Hihihi. Halo, aduh ya seneng banget Bang Baron. Ya Allah, udah lama banget ya. Ayo nyari-nyari Bang Baron ini. Akhirnya ketemu juga ya masuk TV. Empok, empok bukan yang waktu malam untuk ketemu Jamila ya? Yang sampai si Jamila ketakutan. Nah itu Bang, ayo lagi nginget-nginget sebenarnya mah. Iya, siapa ya yang ngamerain ya? Tuh, aduh, katanya Po Jamila ya. Hehehe, aduh puyeng aja. Aduh, lagian Po Jamila ngapa pakai kabur lagi ya? Aduh, gimana sih? Hehehe. Iya tuh tahu Jamila, gimana? Hehehe. Tapi emang Empok kalau dilihat-lihat mirip bener ya Po ya, sama yang suka jadi kuntilanak Pono yang artis. Hehehe. Iya, kalau kata orang mah begitu. Ya udah nih Po, Po, ayo buru-buru juga Po. Iya Bang, makasih ya Bang ya, ayo disawer. Asik, asik, asik. Makasih banyak Bang, murah rezekinya, sehat selalu. Salam buat Po Jamila. Mwah. Dadah Bang. Iya Po, same-same. Dadah, hati-hati. Kalau jalan kagak usah ngebut-ngebut, ayo susah ngudaknya Po. Ya, si ondel-ondel Susanti namanya teman-teman.